Yan mangkana sayaga, apa deh Ki Damar Wulan, Raja Julukan Madura. Awas sira Handilala. Rayat ronde pertama. Sayaga sira mangkin laki pupuh Madura. Aja sira kundur sabak beda laga. Oh, awas, awas sira mangkin janji di sira. Laki Handilala, aja sira bobot laki hubur Madura. Damar Wulan alih angkat senjata nira, awas sira mangkin. Iki terima pupuhan Madura. Melihat. Melihat. Masih ronde yang pertama. Masih ronde pertama.